Czy hełmy mogą się przeterminować? I tak, i nie. Już wam tłumaczę. Oczywiście wszystko zależy od rodzaju takiego hełmu, ponieważ stalowe czy tytanowe nie ulegają przeterminowaniu i problem ten dotyczy głównie hełmów kompozytowych, a szczególnie tych zawierających kevlar. Pod wpływem czynników atmosferycznych, takich jak wilgoć czy promieniowanie ultrafioletowe, włókna kevlaru stopniowo ulegają degradacji, tracąc swoje właściwości kuloodporne, dlatego hełmy kompozytowe z reguły mają datę ważności wynoszącą od 5 do 10 lat. I jak się zapewne domyślacie, problem ten dotyczy nie tylko hełmów, ale również wkładów do kamizelek kuloodpornych oraz innych elementów wyposażenia zawierających włókna kevlaru.